Belimbing waluh yang jarang disadari dapat meredakan batuk hingga ringankan nyeri otot. Belimbing waluh biasa disebut belimbing buluh, belimbing botol, belimbing besi, atau belimbing asam. Merupakan tumbuhan yang biasa ditanam di pekarangan untuk diambil buahnya. Buah belimbing buluh memiliki rasa asam dan sering digunakan sebagai bumbu masakan dan campuran ramuan jamu. Dikutip dari Wikipedia, belimbing buluh diperkirakan berasal dari Kepulauan Maluku serta tumbuh bebas di Indonesia, Filipina, Sri Lanka, Myanmar, dan Malaysia. Di Indonesia, pohon belimbing buluh masih sangat mudah ditemukan. Belimbing buluh yang memiliki rasa asam ini sering dicampurkan dalam masakan, dibuat manisan, dan bahkan beberapa orang suka mengkonsumsinya mentah-mentah. Meski banyak ditemukan dan sudah sering dikonsumsi, banyak masyarakat Indonesia yang kurang menyadari manfaat penting dari sayuran ini. Belimbing buluh ternyata mengandung begitu banyak nutrisi yang diperlukan tubuh, di antaranya vitamin B, C, zat besi, fosfor, serat, dan antioksidan. Inilah 5 manfaat belimbing buluh bagi kesehatan. Membantu meredakan batuk. Batuk adalah penyakit yang diderita hampir seluruh orang di dunia. Penyakit ini juga dengan mudah menular dari orang satu ke orang lain. Belimbing buluh sangat efektif dalam membantu menyembuhkan batuk. Caranya, campurkan beberapa butir adas 3 buah belimbing buluh ukuran sedang, sedikit gula dan air. Rebus ketiga bahan tersebut selama 1 jam hingga air tertinggal sedikit. Tunggu hingga dingin, lalu saring airnya. Minum air rebusan belimbing buluh ini 2 kali sehari, tiap pagi dan malam setelah makan. Jangan minum air rebusan belimbing buluh dalam kondisi perut kosong karena akan memicu naiknya asam lambung. 2. Mengobati wajah jerawat. Para wanita biasanya sudah mulai panik ketika melihat jerawat muncul di wajah mereka. Biasanya para wanita akan segera membeli produk kecantikan atau berkonsultasi dengan dokter kulit dan mengeluarkan biaya banyak. Ternyata Anda bisa menyembuhkan jerawat dengan belimbing buluh. Caranya, hancurkan beberapa buah belimbing buluh hingga halus, lalu gunakan sebagai masker. Karena memiliki kandungan asam, tentu kulit wajah Anda akan terasa sedikit perih, namun itu akan mengempiskan jerawat Anda. Gunakan masker belimbing buluh ini setiap 1 minggu sekali untuk hasil yang maksimal. 3. Mengobati sakit gigi. Sakit gigi merupakan masalah besar jika datang melanda. Jika Anda sering mengalami nyeri pada gigi, Anda harus mengingat cara ini. Untuk membantu mengurangi sakit gigi pada gigi Anda, caranya sangat mudah dan hemat. Hancurkan kasar belimbing buluh, lalu oleskan ke area gigi yang sakit. Tunggu selama 1 jam, kemudian berkuburlah dengan air hangat. 4. Membantu meringankan kaku dan nyeri otot. Seringkali Anda alami nyeri otot ketika beraktivitas. Saat otot Anda terasa nyeri atau kram, tidak perlu panik. Anda bisa mengobatinya secara sederhana dengan ramuan belimbing buluh. Caranya, siapkan segenggam daun belimbing buluh, 1 butir belimbing buluh besar, 4 butir cengkeh, dan 15 butir merica putih. Haluskan semua bahan tersebut dan tambahkan sedikit cuka putih. Balurkan ramuan tersebut ke bagian tubuh yang terasa nyeri dan kram. Kelima, menyembuhkan sakit linu karena rematik. Saat sendi-sendi Anda mulai terasa sakit karena penyakit rematik, Anda kambuh, buatlah ramuan olesan dari belimbing buluh ini. Hancurkan belimbing buluh dan daunnya.
Lalu tambahkan kapur sirih dan aduk bahan-bahan hingga semua tercampur rata. Oleskan ramuan tadi ke bagian sendi yang diinum selama 2-3 kali sehari untuk mendapatkan hasil yang maksimal. Ingatlah untuk tidak melakukan aktivitas apapun, terutama yang akan membuat banyak ketegangan pada tulang dan sendi Anda. Tumbuhan imut dan asam ini pun tidak memiliki kandungan nutrisi sebanyak yang dimiliki oleh buah-buahan lainnya. Itulah informasi yang dapat saya sampaikan. Semoga bermanfaat. Salam sehat selalu. Thank you for watching. Please subscribe, like, and share. Wassalamualaikum